নাচনী সাজি কাচি আহিছে, নাচিছে, পখিলা উৰাদি টাকুৰি ঐ। Welcome to my YouTube channel. Ngo Sunjiti Kutum, ngo YouTube channel dé appíng Mising régam kumríksudung. Odokké silo ngolu Bihu adoroni émna gíta gérém pikela tani gíkum sumala kato. Ngolu idé station kekon sopé gígela kato, sé ngolukké ajon arum appíngé tettagla dung, mane gorom badda émna chips mane édémípé. Okai okai régela ngolu appíngé dollung kato sé. Ajon hi tokai appíngé. Hi. Odokké supak ngolu ikoropé gíamara, gíanggela dékpak dagdi dekhaiye, odokké actress sin gíye, singer bulu sin gíyem dak, odokké mane olopé gíge kula nolum dékpak dagdi dekhaiye émna sesta ye, odokké video dém last pé skip mapé kalubin. Gela kato maja, odokké mixture bulu, oka chips ém bulum bomtak, odokké dekko ajoné ngolukké kato. Édé baitu tu sin gídung. Dekko kato, akke kangkiné idu konna bulu. Odokké sé ngo bona, dé, odokké ngo toko tu pop. Pítakubong dé, rui sé ana, odokké supak durko rakko kangkuto sé durko paiku kapé durko eku song émna mure bong kato. Rakke durko rakko. Baitu tu. Kapé durko ekun. Kato. Ugo. Ye gula kato sé iko, mane Bihu adoroni iko jaga dopé gírakkubo sé kato dekko tani élé, odokké supak ngolu gíapoye dé. Supak ngolu gíapoye katil duta arang ngolu gíangge okko dekhai da dekhaiye, odokké video skip mala so katil. Sé kato ngolu gíarakbo kato moga dress gíge kapé gíge tak tak lagi. আপোনালোকে দেখিবলৈ পাইছে যে উঠি অহা নৱপ্ৰজন্মৰ মাজত কিন্তু পশ্চিমীয়া সংস্কৃতিয়ে কৰ্মশালাত যিসকল উঠি অহা ভণ্টিয়ে অংশগ্ৰহণ কৰিলে তেওঁলোকলৈ। Sé odokké gate dém bonaitak kato sé Ponchom Dol Rongali Bihu adoroni émna kato kangkano bonaitak. ধন্যবাদ, জয় আই অসম। Program mane solipé émna idubong, édémpila nolum ngo dekhaiye last dopé kaluto. Sopé mirung kato dé dekhai biye pura mane ngolu Mising soye kisti ém. Kato dekapam kisti dol. Ngoluk Mising édé kato. Wow, kapo lai boria pé. Ngolu olé kangkolokké gílen gekula mane supak ngolu gíkupé émna sé otoro satakbong, odokké video dém nolu tu katoi bongai. Odokké actress dém mane ayopé dekaila toma, mane actress dé to mane supak della tungkang, odokké supak ngolu gíkupong mane ondia bajpéké, bí mane dhari kulenyéna. Last do mane gílen nangge bí gílanye kupong mane pura, odokké video dém nolu video skip ma kabilang, odokké video dém nolu kanggela like, comment, share and subscribe, odokké kapira gati comment bilang. Bye bye.